Marsian inam-inam, marsian juan-juan, dainang dohot helangki. Boru hasianku, boru siluan beungku, na basa. Nunga magodang ho, na ingkon muli nama ho, borungku na hasian. Nuaeng pe inang, na nunga ro be rohangki, helangki. Di mangaja na on, jangkon ma pasupasu ni na torop i, pir ma tondi. Burju ma ho da borungku, matura sian donganmi. Sai unang lupa ho inang, padudup sipatuami, asa tanda boru ni raja ho. Tubu ma lambang singkoru, jadi dolok ni Purbatua. Tubu ma anak dohot boru, jala sahat saur matua. Tangiangki ma borungku, na mandongani ho di na dao. Marsian inam-inam, marsian juan-juan, dainang dohot helangki. Di ho hela, goarhu ma ho saonari jolo Julius Agung. Alana di beberengku be si Julius Markus tong goarhu. Hape da saut ma ho muse tu borungku, tong na margoar si Julius Markus. Las roha. Ndang dapot marpundu panggaol, dapot marpundu bebel. Jadi tong do na di sini be. Dison rohami. Natua-tua, asa adong ingotonmu, hela. Ingot damang ma songon dia naung pinasahat ni naposo ni huria i. I ma baen gabe senjata di na laho mandalani manang menjalani rumah tanggamon. Marsian juan-juan hamu di angka na humurang, so tung gabe adong di hamu marsijujuran di angka na hurang. Dos rohamu na laho mangula ulaonmu. Pos do roha ni tulang manang simatuam, suang hami mangalap piga hami angka simatuam, ala di las ni rohanami. Na ingkon denggan do rumah tangga hela dohot borungkon. Unang adong pola hubege hami angka barita na hurang suman, apalagi hami dohot hela di Serambi Mekah. Pos rohangku di nasida, hela da. Songon i ma nang di ho boru hasian. Di ari na uli na denggan on. Di naung diunduk ho di sungkunsungkun ni naposo ni huria i. Pos do rohangku ito. Na ingkon sada rohamuna na laho mandalani pardalanan ni rumah tanggamuna on. So tung gabe adong hubege hami boru. Pataridahon ma na boru ni raja ho, boru na deak. Nian do hami bapam di Kota Padang. Alai untorop dope annon bapam na adong di Kota Jakarta on, manang na songon dia barita annon. Jadi hami mandok, bapa dohot oma dison. Barita na denggan ma begeon nami baritamu di na mandalani rumah tangga i. Asa dohonon ma songon didok natuatua. Binsar ma mata ni ari, manger pambuka-buka. Tubu ma di hamu anak na malo mansari, borumu ma sibuat tua. Sahat ma sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tanjung Bunga. Nunga sahat ulaon na uli, ulaon na denggan on di naung mamungka pasupasu pardongansaripeon hamu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Dison hela dohot boru, diboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. So tung dibereng hamu na dua di bagak ni ulos, manang di tobalna manang di sipisna. Bereng ma, balga ni rohanami angka bapakmu dohot inongmu dison na laho pasahathon dohot mangadopi ulaonmu on. Martangiang hita tu Tuhan, sai dapot dope angka ari na uli ari na denggan. Atik na lobi sian on, boi dope pasahaton ni bapa dohot oma tu ho, tu hamu na dua. Tangiang ma, sitangiangan hita, asa lam dilehon Tuhan ganjang ni umur di hami angka natorasmu, natuatua. Nang hami pe tangiangkononnami do anggiat sehat hamu di na laho mandalanhon rumah tanggamuna. Songon i ma hata saotik na boi tandok hami natorasmu di las ni rohanami apala di tingki on. Amang na olo nami. Naeng pasahat ulos hela ma hami di boru nami dohot hela nami. Baen damang na hombar tusi. Welcome to Mister Gurjak Channel, channel terbaik masa kini. Jadi saat ini adalah mangulosi pengantin. Itu kami ini ibunya sudah meninggal, jadi tinggal orang tua laki-laki dan sangat terharu dan dengan situasi ini sampai bedaknya itu kami ini karena terharu abang kami sampai kena bedaknya semua. Jadi kenangan tersendiri. Bapak uda kami ini dia tinggal dari Padang dan baru tahun yang lalu juga inang uda tersebut meninggal dunia. Makanya ini jadi sangat mengharukan karena yang menyerahkan ulos hela tinggal bapak uda tersebut. Jadi sangat mengharukan. Mohon doa restu kita semua untuk Ito Siska dan Lae Julius Marbun. Lanjut, nyanyi. Welcome to Mister Gurjak Channel. Demikian acara mangulosi pengantin pasahat ulos hela. Mohon doa restu untuk saudari kami ini. Semoga juga acara ini menjadi sukacita buat kita bersama. Persembahan dari Mister Gurjak Channel Production. Horas, mauliate.